Vale, os quiero hablar de este super perfil de aluminio, ¿vale? De balder.com, ¿vale? Y he visto en muchos foros que, joder, cómo pesa. He visto en muchísimos foros que tienen dudas y no sé, prefieren no comprarlo porque lógicamente... Voy a poner aquí en la mesa. Prefieren no comprarlo dado que tienen dudas y piensan que está laminado con estos nervios que son muy finitos y que al final puede esto torsionar. Un aluminio débil, un aluminio de poca sección y que puede torsionar, puede cizallear, puede, en fin, romperse o doblarse. Cuando le pongas aquí un usillo, un 2005 o un 16, creo que era el 1605, no me acuerdo. Bueno, es igual. Vale, pero ya te digo, para nada, este es un poco corto porque es para un usillo de 750 milímetros, ¿vale? Y tiene el Balder.com, tiene la fórmula donde tú puedes meter el valor del usillo o el valor que quieres de este Porsche y te da el valor del usillo o al revés, ¿vale? Es muy rígido. Esto, vamos, esto sí que no se dobla. Esto, joder, yo que pensé, que yo tenía mis dudas, yo pensaba que esto era tirar el dinero. Sinceramente, yo cuando lo he adquirido, pensé que esto sería tirar el dinero, tal cual, y me arriesgué, pero ya os digo que me parece mucho más rígido que, que la típica pletina para el eje X, mmm, de 2-3 centímetros de grosor o incluso 4 o 5. Vamos, le da de por calle, vamos. Esto no lo doblas ni tirándolo de un cuarto piso. Ya te digo que no lo doblas. Esto es increíble, increíble lo que pesa. Pesa muchísimo. Fijaros para los tornillos, las, para atornillar en en los laterales y poder colocar los motores, el usillo y el portahusillos y demás. O sea, es impresionante. Esto tranquilamente puede tener un metro más. Bueno, ya lo habéis visto cuánto mide. Que mide 700, casi 700. Y ya os digo que tranquilamente le puedes meter otros 700 milímetros. O sea, un metro y medio. Y te digo yo que lo aguanta, pero de calle, de calle, de calle, con este nervado que tiene, con tal, que parecía, que yo pensaba que esto nada, que esto sería la típica chapa esta que la doblas así, o sea, que la mueves así y la baila el viento, vamos. Pero que no. Impresionante, es que está muy bien hecha, muy bien diseñada. Esto ya digo que esto... vamos, no hay motor que tenga huevos a doblar esto. Es que es impresionante, tío. O sea, no me he sentido en ningún momento estafado, ¿vale? Es que es rígido, es que es... He visto perfiles del eje X en máquinas caseras de CNC mucho peores que esta, pero mil veces peores y funcionaban. O sea que esto es una auténtica barbaridad. Esto es buenísimo, muy buen precio, muy bien, muy buen precio, mejor que AliExpress. Ya os digo que y esto AliExpress no lo tiene y este precio que tiene me salió por 60 y pico euros, que sí, luego los impuestos y demás se suman otros 20-30 euros, pero es igual, es que no me siento
que aunque parezca caro, no me siento defraudado, para nada, ni estafado, ni estafado. Me puse en contacto con Balder porque tenía mis dudas, pues como he visto en los foros que hay mucha gente que también tenía muchas dudas y yo pensaba lo mismo, vamos, no he conseguido ver ningún foro ni ningún sitio esta pletina. A ver si hago un vídeo más adelante con el usillo aquí más o menos puesto y tal. Y ya digo que no he visto en ningún foro, he visto el usillo, que nadie se haya atrevido a comprarlo. ¿Lo sabrá? Claro que sí. En vídeos en YouTube lo habrá, no lo sé. En redes sociales lo habrá. No lo voy a discutir que no lo haya, que no esté. Pero yo no los he visto. Me he atrevido, aquí está. Muy bien empaquetado. En 2 semanas y pico ha llegado aquí a Madrid. 2 semanas y algo. O sea, y eso que eran las fechas festivas de navideñas. Que ya ni te cuento con todo el lío de Navidad, Año Nuevo, Reyes y demás. Pero es que es increíble, tío. Es que es brutal, brutal, brutal. A ver un poco por aquí, que veáis el perfil. Ya os digo que yo tengo una mano por la grande, ¿eh? De mano. Que mi mano no, de pequeña no tiene nada. Y ya digo que es un buen cacharro. Es que es un cacharro impresionante, tío. Yo me he quedado alucinado. Me he quedado alucinado. ¿Vale? Porque aquí, en la medida de aquí. Si alguien quiere ver un poco las medidas que tiene y tal. O sea, bueno, las medidas las tenéis ahí en la página, en su página web. Tampoco es más. Pero mirad, mirad que. Fíjate. Fíjate, estos son. Que esto es una barbaridad, tío. A ver si consigue ver. Bueno, yo creo que sí. Esta que es la delgadita, esta que son las más gordas. Pues tienen casi dos décimas más, o por ahí, yo qué sé. Pero es una barbaridad, tío. Es que es una. Es que es un. Es que es un bastidor para el eje X brutal, ¿eh? Bueno, chicos, pues nada. Que no, que al final que no tengáis miedo, que esto es brutal. Esto de que se dobla, de que parece débil y tal, no, o sea, ya os digo que no. Es muy cojonudo. Es un chisme, es un perfil de aluminio para un bastidor para el eje X. Brutal, brutal, brutal. Muy buen precio. Y la gente de Balder me ha tratado muy bien. Y les he llamado por teléfono porque tenía mis dudas y tal. Y sin problemas. Venga, un saludo, chao.